Yağmur yağıyor denilmez, yağmur yağdırılıyor denilir. Rabbimizin izniyle yağmur yağdırılıyor. Elbette bir takım kanunlara, bir takım gözümüzle gördüğümüz bazı bilimsel açıklamalara bağlı olacak. Bu da Rabbimizin izniyle olan bir kanun, adetullah'tır. Maşallah, barekallah deyip her bir olan işin arkasında, her bir yağdırılan, her bir indirilen suyun, damlanın arkasında Rabbimizin olduğunu görmek, tefekkür etmek ne güzeldir. Akıllar için nurdur inşallah.